kebanyakan konsumsi es bisa bikin batuk-batuk. Nah, kalau esnya mentah, itu bisa terjadi. Satu, jika esnya kotor. Yang kedua, jika kalian itu sangat sensitif dengan dingin. Contoh, ada beberapa orang yang mereka tuh kalau minum es krim, makan makanannya bersuhu dingin, dia akan jadi batuk. Kalau nggak salah, nervus 9 tuh hipoglosopharyngeus. Kalau nggak salah, kalau yang 10 tuh vagus, aku lupa. Yang 9 tuh jadi ada reseptor dingin di tenggorokan sini, perbatasan epiglottis. Jadi dia aktif gitu. Jadi bisa ya, betul.